Más agua, más agua haría falta. Que se inunden las tierras d'estos palordos. Esi bribón vanse-y los güeyos tras les sus finques. Tienles entre ojos. Y les finques del pazguatu de Sinielga tamién. Si usted me da una pequeña facilidad, todos nos arreglaremos. Usted, señora, por eso no se apure. Esti añu, pa salir alantre, non mos va quedar más remediu que vender algo de tierra. Mire que lo que se vende recupérase mui mal luego. Pos no hai otru camín. Bueno, a ver, hai uno, pero... ¿Cuál? Volver a casame. ¡Pare! Hola, Carreñanina. ¿Qué tal te va, ho? Ya lo ves, Sinielga, siempre trabayando. El trabayu pa ti ye salú. Contra esta pica. Yo soi probe y además con poca suerte. Ya ves, Blasa, según paez, acaba de morir un hermanu en México y va a cobrar 20.000 duros. ¡Madre de Dios! Buenos días, Sinielga. ¿Dónde va tan de mañana el piesquín abrideru más sonrosadín del llugar? Oye, ¿eso ye por mí? Un raitanín de picu floridu que me trinaste un cantarín que despertó'l mi corazón. A ver, Simielga, tú si non bebiste, estás chifláu. Chifláu por los 20.000. Necesitaría mucho dinero para hacer la vida que me gusta, la vida del gran mundo. Vivir en un palacio a todo confort, ir a la ópera cargada de brillantes, tener buenos coches, perros de lujo. Yo conozco a uno que podría darle todo eso. ¿Sí? Pues preséntemelo. Iba date estes flores cogíes con tol cariñu. Cayeron al suelu, ya no te les doi. Deme usted tiempo y tendrá lo que me prestó. Si por ello necesita elevar la deuda por la espera, también estoy dispuesta. Solo podría haber un arreglo si usted quisiera. ¿Cuál? Su hija Lucía. Yo no tengo más hermanu que Robustiano. Bueno, esi, Robustiano. Pero esi non ta en México. Entós, ¿qué cuentu fue esi que me contaron? Cuentos hai muchos pol mundo. Dígotelo yo. Blasa, disbia. Pa otra vez has de ser más disimuláu, babayu. ¡Pal guatón! Así que, tome. En esti sobre van 30.000 pesetes. Págue-y a esi ladrón y ya arreglaremos les coses nosotros. ¡Lino! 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 ¿Qué quiere, padre? ¡Les perres! ¡Les perres de los praos que vendí! ¿Les perres qué? ¡Robáronmeles! ¡Robáronmeles! Teníales escondíes debaxo d'un ladrillu del llar. Fui a veles y no estaben. Comiéronles los ratones. Ai, madre del alma, qué malín estoi. Calle, padre, que no ye nada. Que non ye nada. 30.000 pesetines del alma. Fíjate, ye que non damos una, ¿eh?